Ya teman-teman, kita mau ngasih minum obat Mas Bintang dulu. Nih kayak gini. Kalau dikasih minum obat kayak gini. 1, 2. Halo teman-teman, ini Mas Bintang mau minum obat. Ini obatnya tuh, karena Mas Bintang lagi sakit flu dan sakit batuk, maka Mas Bintang harus rajin minum obat dulu biar sembuh. Bintang mau apa? Nah, minum obat ya. Minum obat ya. Udah siap Bunda obatnya? Udah. Siap ya obatnya ya. Ayo minum obat dulu. Minum obat dulu. Tuh obatnya tuh. Siap tuh. Ya teman-teman, kita mau ngasih minum obat Mas Bintang dulu. Nih kayak gini. Kalau dikasih minum obat kayak gini. 1, 2. Go! Ayah sayang Bintang, nggak bareng nakal, nanti biar cepat sembuh. Udah selesai itu loh, udah selesai teman-teman. Kurang satu lagi. Ya ini obat yang kedua, obat batuk. Ayo Mas Bintang sini. Sini. Nggak apa-apa, enak kok. Ayo Bunda. Udah selesai. Tuh, udah selesai. Udah selesai teman-teman. Mas Bintang sudah selesai minum obatnya.